Уе зӕр хорз, нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ, эфиры программӕ «Изӕры рад» ӕмӕ абон йӕ амонӕг Саулохты Лана. Дзӕуджыхъӕуы скъолаты райдайдзысты дыгурон диалект ахуыр кӕнын. Ахӕм хъуыды равзӕрд республикӕйы сӕргълӕууӕджы национ-культурон рӕзты фарстаты фӕдыл уынаффӕгӕнӕг филолог Хъамболты Тамерланмӕ. Цӕмӕй горӕты скъолаты дыгурон диалект ахуыр кӕнын райдайой, уый тыххӕй бацӕттӕ кодта сӕрмагонд проектор. Уроктӕн план саразыныл куыстой афӕдзы дӕргъы. Ныр ацы аз сентябрӕй Дзӕуджыхъӕуы цыппар скъолайы ахуырдзаутӕн фадат фӕуыдзӕн сӕрмагонд зонындзинӕдтӕ райсынӕн. Проект ӕххӕстгонд куыд цӕудзӕн, уый тыххӕй нын йӕхӕдӕг радзурдзӕн профессор Хъамболты Тамерлан, абон у нӕ студийы уазӕг. Дзӕбӕх у, Тамерлан. Де зӕр хорз, гас нӕм цу. Барнӕ, цалынмӕ нӕма райдыдтай, ӕз алкӕддӕр кӕсун дӕу равдиститӕмӕ ӕма мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цудӕй цӕуй, дигоронау куд дзорис, уой. Ачи республики дӕу хузӕн литературон дигорон ӕвзагбӕл беретӕ нӕ дзорунцӕ. Ма мӕнхистай, цӕмӕй дигоронау мабал дзорай, уой. Тамерлан, нӕ программе райдайӕни дин дигоронау ратдзӕн дзуапп. Гъулӕгӕн алкӕд нӕ нӕ фӕндӕнттӕ нӕхе нӕхе къохи нӕ фӕуунцӕ. Ӕнхъӕлдӕн ӕма кӕрӕдзей балӕдӕрдтан. Тамерлан, абон нӕ фембӕлд мӕ ӕз тынг ӕнхъӕлмӕ кастӕн, уымӕн ӕмӕ демӕ мӕ рагӕй фӕндыди базонгӕ кӕнын афтӕ хӕстӕгмӕ. Ӕвӕццӕгӕн райдайдзыстӕм хорз хабарӕй мӕнӕн дӕр, стӕй бирӕ Ирыстоны бирӕ цӕрджытӕн дӕр уыди уый хорз хабар. Ацы аз цыппар скъолайы фӕзындзӕн дыгурон диалектыл уроктӕ, кълӕстӕ. Бакуыста йыл азы мидӕг йӕм цыдтӕ уыцы къахдзӕфмӕ нӕ. Радзур ма ныридӕгӕн цавӕр куыст ӕрцыди? Ечи гъуддагмӕ ӕз цудтӕн берӕ дӕсгай ӕнзти. Сӕрмагонд куст ӕцӕгӕй еу анзи дӕргъи кодтан, фал ечи унаффӕ, ечи фӕндон, ечи дзӕбӕхдзийнадӕ бӕлдтан рагӕй. Уой туххӕй ӕма алкедӕр не зонуй, Дигорӕн сӕ устур сӕ устурдӕр сахар ӕй Дзӕуӕгигъӕу. Дигара нӕ, фал Дзӕуӕгигъӕу. Ами Дигоргомӕй рацӕугӕ адӕмӕн сӕ фулдӕр ами цӕрунцӕ Дзӕуӕгигъӕуи. Ма уотӕ рауадӕй, ӕма инсӕй ӕма фондз анзи уже ахур кӕнунцӕ Ирӕфи райони ӕма Дигори райони мадӕлон ӕвзаг дигорон форми. Дигорон литературон форми. Фал гороти ба Дзӕуӕгигъӕуи цӕй уотӕ ку рагъуди кӕна, уӕд Беслӕни дӕр дигоронттӕ минкъий нӕ нцӕ. Ӕма ечи сувӕллӕнттӕ ба фенӕхайӕнцӕ сӕ мадӕлон ӕвзагӕй. Сӕ мадӕлон ӕвзаг уонӕбӕл ку дзорӕн, уӕд е дигорон ӕй. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Ӕма е нур сувӕллон хӕдзари гъомбӕлгӕнгӕй ниййергутӕ хестӕртӕ имӕ дзорунцӕ дигоронау. Кӕд дзорунцӕ мадӕлон ӕвзагбӕл, уӕд дигоронау. Ӕма сувӕллон ӕхсӕз-авд анзи уотемӕй гъомбӕл дигоронау дигоронау фӕццалх уй, дигоронау райдайуй дзорун, алчидӕр лӕдӕрун. Удта скъоламӕ ӕрбацӕуй ӕма нӕуӕгӕй Ма йӕ зонындзинӕдтӕ ферох кӕнына? Ӕма нӕуӕгӕй райдайуй ахур кӕнун нӕуӕг ӕвзаг. Уой туххӕй ӕма сувӕллонӕн дигоронау ка дзоруй, уомӕн ирон ӕвзаг уотӕ ӕнцон базонун нӕй. Берӕ гъуддӕгтӕ си, берӕ хецӕндзийнӕдтӕ си ес. Ма кудӕй унӕ, ӕхе фӕгъгъаст кӕнӕн уома нӕ сувӕллӕнттӕ скъолай ахургӕнгӕй куд ӕмбӕлуй, уотӕ мадӕлон ӕвзаг нӕ базонунцӕ. Ӕма уой дӕр уӕд, уӕд гъуди кӕнун гъӕуй ӕма ечи сувӕллӕнттӕн сӕ еу хай, етӕ дигорон сувӕллӕнттӕ нцӕ ӕма дома сӕхемӕ ахур кодтон, ома царди медӕгӕ ахур кодтонцӕ дигорон ӕвзагбӕл, удта бацудӕнцӕ скъоламӕ, уоми ба син се взаг раййивтонцӕ ӕма ирон ӕвзаг ӕма схаламуй. Ма дигоронӕй дӕр нал сты, ма иронӕй дӕр нал сты. Дигорон ӕвзагӕй нӕ фӕххайӕнцӕ, ирон ӕвзагбӕл дӕр куд ӕмбӕлуй, уотӕ нӕ фӕххуӕстӕнцӕ. Цӕмӕй ечи гъуддаг райуварс кӕнун ӕма растдӕр, растдӕр ӕма рӕстмӕ се вӕрӕн ечи ахуради уавӕр. Ечи хъӕппӕрес фӕззиндтӕй ӕма растӕй зӕгъун гъӕуй, раарфӕ кӕнун нӕ хецауади, нӕ сӕргълӕууӕги, ахуради министрадӕ ис гъуддаг раст ка балдӕрдтӕй ӕма царди фӕндӕгтӕ байгон кодта ачи хъӕппӕресӕн. Тамерлан, ӕртӕккӕ дыгурон ӕвзагыл ды бирӕ кусыс, нӕ? Зӕгъ-ма, ер дыгурон ӕвзаг Ер дӕумӕ та куыд растдӕр у? Диалектӕй хонӕм, нӕ фӕлӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй Конституци дӕр афтӕ ныффидар кодтой, нӕ къӕдзыгты дыгурон дӕр ӕвзагыл ис банымайӕн. Зӕгъ-ма, ер диалектӕй хонӕм, ӕвзагӕй хонӕм, фер уыцы ӕвзаг, дыгурон ӕвзаг зӕгъдзыстӕм, цӕттӕ у, цӕмӕй йӕ скъолатӕм фӕхӕццӕ кӕнӕм, мӕ ахуыр кӕнын райдайой? Ну, да. Чингуытӕй зӕгъай. О, лӕдӕрун. Дууӕ фарстабӕл нур радзурдта. Фиццагидӕр куд хонӕм, куд гъӕуй хонун ирон ӕма дигорон формитӕ не взаги, нӕ адӕми ӕвзаги. Уруссагау ӕнцон ӕй, зӕгъун. Нӕ адӕми ӕвзаг уруссагау еумӕйаг ном ин ес, осетинский. А дууӕ диалектӕн дӕр ес сӕрмагонд нӕмттӕ: ирон диалект ӕма дигорон диалект. Фал нӕ мадӕлон ӕвзагбӕл ку дзорӕн ечи гъуддӕгтӕбӕл, уӕд нӕ еу гъуддаг къулумпи кӕнуй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мах ӕвзаги уотӕ рауадӕй, хецӕнӕй берӕ фӕццардан, ма еумӕйаг ном нин феронх ӕй. Феронх ӕй. Уӕвгӕ уыди? Мӕнмӕ гӕсгӕ адтӕй, ӕма Нарти кадӕнгитӕмӕ ку бакӕсай, удта нӕ фольклормӕ, уӕд еу къуар хатти фембӕлдзӕнӕ уӕхӕн номбӕл Аллон, зӕгъгӕ. Аллон е алан, фал еу цуппӕрдӕсӕм ӕноси финдзон или фийон, растӕй куд зӕгъон, дигоронау нӕ зонун, носовые, носовые звуки, гъома А, Н ӕма М рази раивта ома. Ӕма дан дон ссӕй, бан иссӕй бон, алан ба иссӕй аллон. Ӕз алкӕддӕр кӕдмӕ багъӕуй еумӕйаг номӕй схонун нӕ адӕм, ома Ирӕ дӕр, Дигорӕ дӕр. Кӕд мӕ фӕндуй еумӕйаг номӕй еунӕг дзурдӕй зӕгъун дигорон ӕма ирон диалект еумӕ, ома нӕ адӕми ӕвзаг, уӕд ӕз фӕххонун аллон ӕвзаг. Мӕмӕ гӕсгӕ е пайдай уой туххӕй ӕма ечи дзурд еу кӕнуй, бӕттуй нӕ нӕ рагон фидтӕлти хӕццӕ. Еуӕрдӕгӕй, иннердӕгӕй ба нури адӕм, нури нӕ нихасиздӕхтитӕ, нӕ диалекттӕ е дӕр еумӕ бӕттуй ӕма еумӕйаг ном дӕттуй. Раст зӕгъун мӕнмӕ гӕсгӕ гъӕуй, уотӕ ӕма аллон ӕвзагӕн, аллон адӕмӕн ес еумӕйаг ӕвзаг. Уруссагау ке хонӕн осетинский, дигоронау, иронау ба аллон ӕвзаг. Ӕма ечи национ ӕвзагӕн ес дууӕ диалекти: ирон диалект ӕма дигорон диалект. Ечи диалекттӕ ба сӕхуӕдӕг дех кӕнунцӕ нихасиздӕхтӕбӕл. Ирон диалекти ес куртаттаг, алагираг, къудайраг, чесайнаг. Ес ма си еу къуар минкъийдӕр нихасиздӕхтитӕ. Дигорон диалект дӕр е дӕр дех кӕнуй ӕртӕ. Берӕ цалдӕр ныхасыздӕхтыл ӕй ис адих кӕнӕн. Дигарайы ныхасыздӕхт. Чиколай дӕр зӕгъӕн ӕй, фал ахиддӕр фӕххонунцӕ стурдигойраг. Стурдигойраг. Ӕма ӕртиккаг ба ма нимайунцӕ озреккаг, озреккаг ныхасыздӕхт дигорон диалект. Тамерлан, хъыгагӕн, рӕстӕг дын афтӕ бирӕ нӕй, бацӕттӕ кодтон ӕрфарст. Уымӕ хъуамӕ иумӕ бакӕсӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытимӕ. Адӕмы бафарстон, цы хъуыды кӕнынц, ууыл ӕмӕ Ирыстоны скъолаты фӕзындзӕн дыгурон ӕвзаджы уроктӕ. Ӕмӕ цы загътой, уымӕ бакӕсӕм, нӕ? Кӕсӕм? Дыгурон ӕвзаг куы фӕзына, уӕд сывӕллӕттӕ куы ахуыр кӕной, уӕд уже Куыд рӕзой, афтӕ хуыздӕр ӕмбардзыстӕм кӕрӕдзийы. Стур гъуддаг ӕй, цӕмӕй фӕсевӕд зононцӕ дигорон ӕма ирон ӕвзагӕ, уомӕй фулдӕр косун гъӕуй. Мӕнӕ хестӕртӕ ечи хуарздзийнадӕ ку ратдзӕнцӕ адӕнӕн. Ирон скъолаты куыд ахуыр кӕной дыгурон ӕвзаг, уым дӕр дыгуры мах ӕвзӕгтӕ дӕр ахуыр кӕной, мах диалекттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, еци гъуддаг хӕссуй хъӕбӕр берӕ пайда туххӕн ӕма гьенур ӕз скъолай ку ахур кодтон, уӕд фиццаг къласи цуппӕрӕмаг къласи уӕнгӕ цудан дигоронау, фӕндзӕмаг къласи сӕрмӕ бацудан иронау. Ма гьенур мӕнӕн царди медӕгӕ берӕ ӕнцондӕр еу туххӕн ӕма ирӕнтти дӕр лӕдӕрун, къудайрӕгти дӕр, чесайнӕгти дӕр, дигорӕнтти дӕр лӕдӕрун. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый хорздзинад, ну, я так считаю. Уый тыххӕй ма нӕ сӕ хъӕуы дих кӕнын, ирон у, дыгурон у, къуыдайраг у, чысайнаг у, уый уӕлдай нӕу. Хъӕуы, уӕддӕр хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ дыгурӕттӕн уый у хорз, цӕмӕй се взаг ма сафой, уый тыххӕй. Бынтон пайда нӕу. Хъуамӕ ирон ӕвзаг ирон ӕвзаг уа, дыгурон уа, къуыдайраг уа, уӕддӕр хъуамӕ ирон баззайа, хъуамӕ уа ирон ӕвзаг. Тамерлан, ахӕм уыди не рфарст. Ермак, ӕз фӕндыдаид мӕ, цӕмӕй фӕбӕрӕг кӕнай, Гъер бирӕтӕ раст нӕ бамбӕрстой. Ды куыд загътай, афтӕмӕй кӕд ӕмӕ скъолаты фӕзындзӕн дыгурон ӕвзаг, уӕддӕр тыхӕй нӕ уыдзӕн. Кӕй бафӕнды, уый йӕ сывӕллон ӕрбакӕнӕд дыгурон кълӕстӕм, кӕй нӕ фӕнды, уый ма рбакӕнӕд. Уый тыххӕй ма нын ӕй цыбырӕй зӕгъ, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕй, мыййаг исчи афтӕ бамбӕрста ӕмӕ тыхӕй кӕй нӕ фӕнды, уыдон дӕр ахуыр кӕндзысты дыгурон. Зӕгъ-ма уый тыххӕй. Социалон хизтӕ ӕцӕгӕй ку бакӕсай, уӕд беретӕ бӕргӕ лӕмбунӕг радзурдтан еци гъуддагбӕл, финст дӕр лӕмбунӕг ӕма ӕмбаргӕ финстӕй. Уӕддӕр беретӕ нӕ бамбӕрстой. Беретӕ нӕ балӕдӕрдтонцӕ ӕма райдӕдтонцӕ катай кӕнун, неун, гъома, ӕнӕуой дӕр сувӕллӕнттӕ бауӕгӕ удта дууӕ нӕ адӕми взаги дууӕ формӕ дӕр ахур кӕндзӕнцӕ, ома ирон дӕр ӕма дигорон дӕр. Еума хаттӕй сӕрмагондӕй зӕгъун. Дигорон формӕ, дигорон литературон ӕвзаг ахур кӕндзӕнцӕ ӕрмӕстдӕр етӕ, ечи сувӕллӕнттӕ, ке ниййергутӕ равзардзӕнцӕ дигорон ӕвзаг куд мадӕлон ӕвзаг ахур кӕнунмӕ. Дууӕ литературон формӕй, ирон ӕма дигорон, ахур неке кӕндзӕнӕй. Ке фӕнддзӕнӕй, е куд ахур кодта ирон формӕ, дигорон уа, уруссаг уа, ирон уа, уӕддӕр ахур кӕндзӕнӕй ирон формӕ. Фал кӕд Дзӕуӕгигъӕуи цӕруй цалдӕр дӕсгай мини дигорӕнттӕ, уонӕн дӕр гъуама равзаруни бунат ӕма равзаруни фӕтк хъуама уа. Ӕнӕмӕнг. Е нур бахатир кӕнетӕ, фал мӕ кӕстӕрти кӕстӕртӕ, етӕ ну, нӕ бийнонти ирӕзунцӕ, ӕма гьенур ӕз гъуди кӕнун, кӕцирдигонау сӕмӕ дзорун. Кӕцирдӕм сӕ нӕ? Ома дигоронау ку дзорон, уӕд дигоронау ахур кӕндзӕнцӕ, фал скъоламӕ ку бацӕуонцӕ, удта сӕ ечи уавӕри бабӕй ӕз дӕр мӕхуӕдӕг ниввӕрдзӕнӕн, ома син зиндӕр уодзӕнӕй мадӕлон ӕвзаг ахур кӕнун. Сымхӕццӕ уыдзысты. Уобӕл гъудигӕнгӕй Цы равзӕрстай ды дӕ кӕстӕртӕн? Ну так и зӕгъдзӕнӕн. Иннердӕгӕй ба иронау сӕмӕ ку дзорон, ма сӕ иронау ку ахур кӕнон, уый дӕр мӕ бон у. Иронау дӕр дзурын, иронау дӕр бынтон афтӕ аив дзырд кӕд нӕ кӕнын, уӕддӕр цы мӕ фӕнды, уый иронау дӕр зӕгъдзӕнӕн. Ӕма енун мӕ сувӕллӕнтти хӕццӕ ку дзорон иронау, уӕд ка зоны, ӕма уонӕн ӕнцондӕр уодзӕнӕй уой фӕсте ахуради дӕр, удта социалон змӕлди. Фал уӕдӕй лӕдӕрун гъӕуй, мах хестӕртӕ дигорон ӕвзагӕй пайда ку нӕбал кӕнӕн бийнонти ӕхсӕн, уӕд бунтондӕр фесӕфдзӕнӕй. Скъолати горӕти нӕ ахур кӕнунцӕ, бийнонти медӕгӕ, мӕнӕ чи сагъӕстӕ ранимадтон нур, уонӕмӕ гӕсгӕй бийнонти дӕр ку нӕбал пайда кӕнонцӕ, ма беретӕ нӕбал пайда кӕнонцӕ дигорон ӕвзагӕй, уӕд фесӕфдзӕнӕй, уӕд фӕд дӕр нӕбал иссердзӕн. Уотемӕй байзонун науки косгутӕ ӕрмӕст нӕ, фал беретӕ хумӕтӕг адӕм дӕр зонунцӕ, лӕдӕрунцӕ Абайти Уасой раги рабӕрӕг кодта. Дигорон диалектӕй нӕ адӕми нихасиздӕхтитӕй ӕма диалекттӕй рагондӕр мӕнӕ алайнаг, аллон ӕвзаг нур дӕр цӕруй, е дигорон диалект. Финсгӕ чиртдзӕвӕнтӕ ссердтонцӕ нуриуӕнгӕ, етӕ еугурдӕр ӕнцӕ дигоронау. Тамерлан, иугыццыл ныхас фӕуромӕн, райсоммӕ дӕр суанг дзурин ныхӕстӕ кӕнин деуӕм, адӕм хъусин, фӕлӕ рекламӕмӕ бакӕсӕм, уый фӕстӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Хорз? Хорз. Кӕсӕм адӕм. ЮНЕСКО-йы кафедрӕйыл сыххӕст 15 азы. Кафедрӕ ссис рагондӕртӕй иу канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ дунейы дӕр. Дунейы ахӕм кафедрӕтӕ сты 600-ӕй, Уӕрӕсейы та 10 ӕмӕ 22. Республикӕйы рӕвдауӕндӕтты ӕмӕ скъолаты парахат кӕнынц поликультурон ахуырады полилингвалон хуыз. Уымӕй уӕлдай кусынц ирон ӕмӕ дыгурон ӕвзаджы ахуыргӕнӕн чингуытыл дӕсӕй фыццагӕй иуӕндӕсӕм къласы онг уадзыныл. Тамерлан, абон тынг бирӕ фарстатыл мӕ фӕнды аныхас кӕнын, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ мӕ къухы нӕ бафтдзӕн, уымӕн ӕмӕ рӕстӕг уыйас нӕй, фӕлӕ уӕддӕр. Сӕйрагдӕр мӕ цы тыхсын кӕны, уый, цы мӕ фӕндыдаид базонын, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ сывӕллӕттӕн дыгурон ӕвзаг чи ӕмбарын кӕндзӕн, уыдон, уыдонимӕ куыст куыд цӕудзӕн, цӕмӕй дыгурон ӕвзаг уыдон дӕр сахуыр кӕной ӕмӕ куыд уыдзӕн хъуыддаг? Дууӕ хузи ечи куст цӕудзӕнӕй. Фиццагидӕр, нурбал бацӕттӕ кӕнун гъӕуй, берӕ адӕм нӕма гъӕуй, нӕ? Уой туххӕй ӕма ӕрмӕстдӕр цуппар скъолай уодзӕн, уодзӕнӕй дигорон ӕвзаг ома Дзӕуӕгигъӕуи. Ӕма ечи фиццаг кълӕстӕн бацӕттӕ кӕнун гъӕуй, ну, еу дӕс адӕймаги, фулдӕр си нӕ гъӕуй. Ма нӕ республики ахургӕнгути уӕлдӕр кӕнуни квалификаци институт нӕмӕ нӕййес. Ма уоми ес сӕрмагонд уодзӕнӕй сӕрмагонд курситӕ, цӕмӕй ирон ӕвзаг нуриуӕнгӕ ка амудта, фал дигорон ка ӕй, Уони ӕрӕмбурд кӕнджан ӕма син бавдесӕн ахургӕнӕн киунугутӕ, программӕ ӕма сӕ бацӕттӕ кӕнджан, цӕмӕй райдайонцӕ косун. Ома, раст бамбӕрстон, ӕрмӕстдӕр дыгурон ӕвзаг йӕхӕдӕг чи зоны, ахӕмтӕ, нӕ? Нотта. Нур, нурбал нӕмӕ уӕхӕн домӕн нӕййес, ома сберӕ унцӕ уӕхӕн ахургӕнгутӕ. Уой туххӕй ӕма нурбал райдайӕджан ечи цуппар скъолай, ма алли скъолай дӕр фӕйнӕ фиццаг къласи. Не? Фӕйнӕ фиццаг къласи. Ма райдайӕн ечи ахургӕнгутӕ уотӕ бацӕттӕ кӕнджан, кудӕй радзурдтон, уотӕ. Фал гъуди кӕнун гъӕуй фӕстӕдӕр дӕр, уома куд уодзӕнӕй гъуддаг. Ӕма ӕз дзубанди кодтон ирон филологий факультети декани хӕццӕ, Кудзойти Анжелӕй хӕццӕ. Ма Аци анз, ома иннӕ анзмӕ цӕттӕ кӕнгӕй, етӕ дӕр бахӕссӕнцӕ евджийнӕдтӕ сӕ ахуради планмӕ ӕма дигорон диалекти, дигорон литературон ӕвзагӕн парахатдӕр ӕма устурдӕр бунат иссердзӕнцӕ ечи ахуради, цӕмӕй алкедӕр ирон факультетти ка ахур кӕнуй, ечи студенттӕ базонунцӕ сӕ ахури кӕронмӕ. Ирон ӕвзаг дӕр куд ӕмбӕлуй, дигорон ӕвзаг дӕр амонун, цӕмӕй сӕ бон уа, уой дӕр. Е ӕрмӕст мӕнӕ скъолатӕмӕ гӕсгӕ нӕ. Мӕнӕ чи нӕуӕг киунугутӕ мах исаразтан ирон, ирон литературон ӕвзагӕн ӕма дигорон литературон ӕвзагӕн мах кафедри, етӕ ӕнцӕ дууӕ диалект, дууӕ диалектон киунугутӕ. Ома ирон ӕвзаги киунугутӕ сӕ бундор, сӕ фулдӕр хайӕй иронау. Фал алли грамматики тема ахургӕнгӕй, лексика ахургӕнгӕй, сувӕллӕнттӕн базонун кӕнунцӕ хецӕндзийнӕдтӕ, кӕци ес дигорон ӕвзаги. Ома, хенур, зӕгъӕм, дамгъуат ахур кӕнунцӕ, нӕ? Ӕма сувӕллонӕн баамонунцӕ мӕнӕ ирон алфавит. Фал ма ести мӕнӕй бӕрцӕ Дамгъуатӕ. Дамгъуатӕ, о. Фал Нӕ дуккаг диалекти алли дамгъа, еугур дамгъуатӕй нӕ пайда кӕнунцӕ. Ӕма син баамондзӕнцӕ, дигорон диалекти нӕййес ы, нӕййес че ӕма ӕндӕртӕ. Дигорон диалекти ахургӕнӕн киунугутӕ, етӕ дӕр уотӕ арӕзт ӕнцӕ. Уома сӕ бундорӕ ӕма сӕ бундор ӕма сӕ сӕйрагдӕр ӕрмӕг ӕнцӕ дигорон диалекти ӕрмӕг. Фал уоми дӕр амонунцӕ сувӕллӕнттӕн хецӕндзийнӕдтӕ, е нур хауӕнтӕ ку ахур кӕнунцӕ, уӕддӕр се амонунцӕ. Мӕнӕ ирон диалекти ӕма дигорон диалекти фӕйнӕ аст хауӕни ес, фал еухузон нӕ нцӕ. Ма уотемӕй удта ирон киунугути иссерӕн ес берӕ дигорон ӕмдзӕвгитӕ, дигорон тексттӕ. Дигорон киунугути ба ирон ӕмдзӕвгитӕ ма ирон тексттӕ. Уотемӕй мах цӕттӕ кӕнӕн нӕ сувӕллӕнтти, нӕ федӕни фӕлтӕртӕ уомӕ, цӕмӕй кӕрӕдзей лӕдӕронцӕ. Уадзӕ ма ма сдзорӕнтӕ иннӕ диалектбӕл. Фал лӕдӕргӕ ба уӕддӕр кӕндзӕнцӕ. Тамерлан, ис ма нӕм иу ӕрфарст дӕр, уым та адӕмы бафарстон, зӕгъын, кӕрӕдзи цӕуылнӕ ӕмбарӕм, афтӕ цӕмӕн рауади ма иу ран цӕргӕ кӕрӕдзи не мбарӕм, ӕмӕ мӕнӕ цы загътой, бакӕсӕм. Къуыдарыл худы ирон, ирон худы къуыдар, иннӕ иннӕуыл кӕрӕдзи бамбарӕм, кӕрӕдзи бауарзӕм, мӕ Къостайы взагыл дзурӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ барӕ митӕ ничи кӕны, Дыгурмӕ чындзы цыдтӕн, мӕ цалдӕр мӕйы фӕстӕ сӕ ӕмбарын райдыдтон. Раздӕр сӕ не мбӕрстон. Ка дзоруй, нӕ лӕдӕруй, е балӕдӕрӕд, ка нӕ зонуй, е базонӕд, ка ка нечи зонуй, е сахур кӕнӕд ӕвзаг. Хъуамӕ кӕрӕдзи ӕмбарӕм, цыфӕнды дӕр ма уӕд, ирӕттӕ стӕм, ерындӕгурон, чифӕнды дӕр ма уӕд, хъуамӕ кӕрӕдзи ӕмбарӕм. Сафӕм не взаг. Ды дӕхӕдӕг ӕмбарыс дыгуронау? Ӕз мӕхӕдӕг не мбарын дыгуронау, уымӕн ӕмӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, мӕ мӕн никуы бахъӕудзӕн царды мидӕг. Гыццыл кӕмдӕр не нӕ фембарӕм, фӕлӕ йе ррӕзы рӕстӕг йе мбарын тынг дзӕбӕх. Йе дыгурон, фӕлӕ йе Чиколайы гыццыл у зындӕр ӕвзаг у. Дыгурон дӕр ӕндӕрхуызон диалект, ма ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй у зын. Зындӕр у. Мӕнмӕ дыгурон ӕвзаг зындӕр кӕсы, дыгурон диалект. Тамерлан, дыгурон ӕвзаг ӕмӕ дыгурон диалект ӕвзӕр зын кӕмӕ кӕсы ӕмӕ чи нӕ зоны, уыдонӕн раджы фӕзынди хорз фадат сахуыр кӕнын. Ис ныр сӕрмагонд чиныг рацыди, дзорӕн дигоронау хуыйны, ӕмӕ дзы, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй суанг ӕппындӕр чи нӕ зоны дыгуронау, уый уымӕн ис йӕхи сахуыр кӕнын. Нӕ? Радзур ма бӕлвырддӕр. Ӕз дӕр дзы бацархайдтон, ӕз дӕр мӕхицӕй раппӕлон. Ӕз та дын раарфӕ кӕнон. Бузныг, Тамерлан. Ӕз дӕр иронмӕ рахызтӕн. Нӕ программӕйы кӕронмӕ ды дӕр иронау сдзырдтай. Ӕцӕгӕй мӕнӕ чи киунугӕ нур фӕззиндтӕй дзорун дигоронау. Снисанӕй кодтан мӕнӕ скъоладзаутӕн хестӕр кълӕсти ка ахур кӕнуй ӕма дигорон ӕвзаг ка нӕ ахур кодта, уӕхӕнттӕ ба берӕ ес Ирӕфи райони дӕр ма Дигори райони дӕр. Уой туххӕй ӕма ечи дууӕ райони кӕд дигорон ӕвзаг ахур кӕнунцӕ, уӕд ӕрмӕстдӕр райдайӕн скъолай. Фӕндзӕймаг къласӕй райдайгӕ ба райдайунцӕ иронау. Ирон. Чингутӕ та ис, нӕ? Афтӕмӕй ис чингутӕ, Тамерлан? Нӕ, уотӕ ахур кодтонцӕ уой туххӕй ӕма киунугутӕ нӕ адтӕй. Ер фӕзынди? Нур ба цӕттӕ нцӕ. Апробаций экспериментти рацудӕнцӕ Хӕзнидони скъолай. Ма нур мӕнӕ эксперттӕ сӕмӕ уже ӕркастӕнцӕ, чидӕр феппайуйнӕгтӕ бахастонцӕ. Автортӕ еу дууӕ къуӕремӕ сӕбӕл бакоссӕнцӕ ма сӕ рахӕссӕн республикон экспертон советмӕ, цӕмӕй сӕ сфедар кӕна министради, ахуради министради цорӕ. Ӕма уой фӕсте ба Хуцауи фӕндӕй нӕ сентябри ма сабургай уоми дӕр сӕ еугурей мухури уадзун нӕ гъӕуй, ома еуӕндӕсӕймаг къласмӕ. Мӕнӕ чи сувӕллӕнттӕ нур фӕууодзӕнцӕ цуппар къласи. Етӕ фӕндзӕймаг къласмӕ ку бахезунцӕ, цӕмӕй син уже ечи киунугутӕ цӕттӕ уонцӕ. Ӕма алли анз дӕр уӕлӕмӕ еу къӕпхӕн цӕудзӕнӕй. Ма еу фондз анзи фӕсте ба ечи дигорон ӕвзаги ахур кӕнуни системӕ Фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн, фӕхуыздӕр уыдзӕн. Ӕнхӕст уодзӕнӕй фиццаг классӕй еундӕсӕймаг классмӕ. Ӕркӕс-ма, ды ма афтӕ дӕр загътай, ӕрмӕнӕ дыгурон куыд растдӕр у зӕгъын нӕ зонын, дыгуронау хорз чи зоны мӕ чи нӕ мбары, уыдонӕн дӕр фӕзындзӕн чингуытӕ сывӕллӕттӕн. Уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, владеющий не владеющий, нӕ? Афтӕ зӕгъдзыстӕм. Ахӕм чингуытӕ дӕр хъуамӕ рацӕуа, нӕ? Енорксай, дигорон ӕвзагӕн нуриуӕнгӕ куд ӕй загътон, адтӕй ӕрмӕстдӕр фиццаг классӕй цуппӕрӕймаг классмӕ. Нур мах бафтудтан ӕма сауӕнгӕ еундӕсӕймагмӕ скодтан, фал ечи линейкӕ ахургӕнуни киунугути нисангондӕй ӕвзаг ка зонуй, уонӕн. Уонӕн, ӕрмӕстдӕр уонӕн. О, ма тӕссагӕй горӕти сувӕллӕнттӕ ку рбацӕуонцӕ фиццаг сентябри мӕнӕ цуппар скъоламӕ, уӕд уонӕй сӕ фулдӕр ӕвзаг ка нӕ зонуй, уӕхӕнттӕ уодзӕнцӕ. Ӕма уонӕн ба ачки киунугутӕ нӕ бӕззунцӕ. Ӕгӕр хумӕтӕгдӕр сӕ гъӕуй, нӕ? Ӕма махӕн уӕхӕн хӕслӕвӕрд раттунцӕ, цӕмӕй бацӕттӕ кӕнӕн ечи сувӕллӕнттӕн, ома лӕмӕгъ ка зонуй. Фиццагӕм класс. Нур бал фиццаг фиццаг класси ахургӕнӕн киунугӕ. Ечи фарстабӕл еумӕйӕ ракосун нӕ гъӕуй, цӕттӕ уодзӕнӕй еумӕйӕмӕ дӕр. Фал мӕн ачи киунугӕй ма зӕгъун, ачи киунугӕ дзорӕн дигоронау ӕрмӕст скъоладзаутӕн нӕй, фал ас адӕм кай, уонӕн дӕр ну, ка зонуй ӕма нӕ базудтан мадӕлон ӕвзаг, кенӕ ба ами нӕ цардӕй берӕ берӕ Тынг пайда чиныг у, тынг, стӕй тынг цымыдисаг арӕзт Ма уотӕ арӕзтӕй, цума Иристонмӕ ӕрбацудӕнцӕ Турки цӕрӕг дигорӕнттӕ. Ӕма бунӕттон дигоронтӕ ба сӕбӕл фембалдӕнцӕ дӕлӕ Беслӕни аэропортти, ма зонгӕ кӕнун райдӕдтонцӕ. Е нин киунуги аразгутӕн е фадат лексика, сӕрмагонд лексикӕ, гъома куд базонгӕ кӕнун гъӕуй. Уой фӕсте ба сӕ хонунцӕ иуазӕгуати сӕ хӕдзарӕмӕ, ма ечи теми фӕрчи ба базонун кӕнӕн хӕдзари дзаумӕтти нӕмттӕ, хуӕруйнӕгти ӕма ӕндӕрти. Удта сӕ хонӕн Хохмӕ. Хонхмӕ. Е дӕр нин фадат, е дӕр нин дӕттуй уӕхӕн фадат, цӕмӕй син базонун кӕнӕн ӕрджи нӕмттӕ, бӕлӕсти, хуӕнхти. Ӕцӕгӕй цӕмӕдесагӕй ӕма е нур ачи киунугӕ зӕгъунӕй гъӕуй фӕззиндтӕй ӕма мухури рацудӕй Боллоти Таймурази фӕрчи. Хуцау си исаразуӕд. Хуцау си исаразуӕд, фӕднӕмӕ кастӕй. Ачи киунугӕ тӕлмацгонд фӕцӕй нур турккаг ӕвзагмӕ. Ӕма ну, мӕ зӕрди ес, удта ачи гъуддаги дӕр нӕмӕ Нӕуӕгӕй Таймураз Боллоти фӕккастӕй ӕма еумӕйӕмӕ ачи киунугӕ турккаг ӕвзагмӕ тӕлмацгондӕй фӕззиндзӕнӕй ӕма не нсувӕртӕ Турки ка цӕруй, уонӕн уодзӕнӕй заманай фадат, заманай мадзал, цӕмӕй сӕ мадӕлон ӕвзаг етӕ дӕр мабал исафонцӕ. Тамерлан, бузныг. Хъыгагӕн, рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Демӕ фембӕлын мын уыди тынг, куыд дын ӕй зӕгъон, ӕнхъӕлмӕ дӕм кастӕм иу дзырдӕй. Тынг хорз хъуыддӕгтӕ кӕныс, тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ куыст кӕныс, ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ ма нӕ зӕрдӕ дӕм куыд рухс кӕна, амӕй фӕстӕмӕ дӕр ахӕм фадат Хуыцау раттӕд, нӕ? Стыр бузныг. Мах та ӕмбӕлдзыстӕм, мӕ ныхас кӕндзыстӕм ноджыдӕр. Стыр бузныг. Бузныг. Сымахӕн дӕр бузныг, абон кӕй уыдыстут немӕ, дзӕбӕх ут ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.